Yoweri Museveni Kaguta pi ye me keto gin ma kilwongo ni Executive Order adek ma kikwano-ni. Ka nongo ladit lobo pe tamo ni kilwenyo i kom Balalo, kilwenyo i kom Karamojong, kilwenyo i lok kom wango yen ma kelo can i Acholi nongo pe ketogi i Executive Order. Caro me ketone i tic tye bot wan lutela me te dero aye. Ladit me paco ka dong owaco litino i olo ba i yo ya ci wun litino aye pe dong ocito ka tiyone ladit aye obange ene ni man buk me ngolo kop eni ma wutye ka nenone ni Balalo gin odonyo i Acholi ma Acholi aye olwongogi. Wan otimo ki kweda kin piny wa otyeko. Balalo mudonyo pire kene bene tye ki tek wicgi ma gitye ka kelo can i Acholi malit bene tye. Mogo onyal onjolo ki litino matino. Mogo tye ka nywal ki megiwa ma tye i kin paci. Diyo mucamo cam mubalo jami tye dwong ata. Peko ma Baleno tye ka kelone ma gin odonyo i Acholi. Baleno ma Acholi olwongogi bene tye ki lok lok ada bot dano dok bot Lacwec mucweyo polo ki lobo. En karatac opolle ludongo keken, ludongo Acholi bene tye iye. Me neno giringo ni pel pel i kin piny, ludongo Acholi bene tye ma gumayo ngom, mako ngom madwong ata ki kuca. Pe iwac ni Balalo kene. Jo mulwongo Balalo tye, kilwongo pingo? Wan obedo wan ki mego en kacel ki Amos, wacito bote ka wanyo Balalo a ocito, Balalo a ocito, Balalo a ocito. Ma wan oloko ci dong wa a ki ngwec me ki motoka me dok warwate ki Balalo acel ma tye ka dwoyo motoka. Ci ojuko omego, ci wan ocung. Ci obedo ka lego omego mada, ni atim ngo? In dong imiya tam do. Ka dong iwaca a bene tin, an aromo a. Ento an pe abino kena. Ngat mumina ngom onongo tye ki peko, tye ki can, tye ki lok i kot. Atingo milion aboro amiyo. Ocito bene oloyo kot, dok atingo milion aboro mukene dok amiyo. Lacen dok i ngom ma gimiya-ni akwanyo milion pyeraryo aketo cel dok orumo ngom mo. Dingina tye iye ki dingi pa ocol mukene. Ka dong wun wuwaco ni an dong aa acito, anga ma duggu centena? Buk eni eni tye ki bilion iye, bilion ma balle obalo i Acholi, trilion aye. Wan tye waco balle dong oa ocito ba, ento gin ocwalo trilion tye i Acholi. Gin mito kidwoki i trilion, gin tye ki kero me aro, ento cene-gi kong dong kidwoko. An dong abino i orom ka waco ni, wun wumito balle oa wa? Eh, lokwu dong pe. Lokwu dong pe. Kit a wun dong mito guao ni, trilion ma kany-nyi, nicake kom bedo ni an abicako coko cene meko ki botwu. Ah, man dong pi acoli weng. An dong abicako coko cene ki botwu kaka ki kaka, cake ki i orong kany, wajuko cene pa baloro trilion-ni weng. Diki maca wan waa ki mego Sandra ki Amotgi, wadwok ki Balera woko ci wan idwoko tur. Wamito wan oniang lok ada. An ma lagenne pe amito i Baleno ma tye ka neko dano, tye ka yelo ayela, tye ka balo dano, kun tye ka nywaro lwak ni obed tye. Amito aa cito. An macalo lagenne bene, pien Baleno oketo centegi i ngomwa, adek gin akilwongo ni kir ka acena i kom kikwayo ki litinona. Cene pa Baleno gidwoko. Wek acena pe opot i Acholi. Wek Acholi pe dok okel lweny mukene. Okwany cene pa Balal odwoko. In bene odwok lum ma in itimo cam. In dong igamo cene itiyo kwede ko? Wodi onyomo kwede. Eculo ki litino i gang kwan otyeko university. Eh, ci dong iryemo ka owiro awira mika, ryemo me timo ngo? Ma dong owiro awira ki boti. Lub ki cik pa gamente, wan aculi wadeg lok ada. Wadeg lok ada. In pe romo lubo ki cik pa gamente. Wek awacciwu kombeddi ki i Uganda, lok me two wic ki bal wic kombeddi acoli aye loyo. Two wic ki bal wic acoli data ki kwena ma kitimo acoli aye tye aloyo i bal wic ki two wic pi can ki pekki ma dano tye akato ki iye. Lupaco me orom adol lok kacel abed piny. Ka wan waculi ma watye i Agago, watye orom, watye watye Kitgum, watye Lamwongo, watye Gulu, kabedo mapatpat, wamito ni waryem can ki i pacowa namba acel, wadug cen ka ribbe kinwa macalo paco acel. Wawek lok kong gola, walek lok goba, wawek lok nyeko ki col cwiny i kom luwotwa, ci pacowa lony dok cung matek. Ento ka enoni pe otine, ci wubipo i lok ma wan wuloko kany-nyi. Megone owaco aculi, Kwo obiballe matwal, gin mo obilokke peke. Ento ka watimo enoni, ci alokaloka obibedo tye. Wun lupaco ma wutye orom, ma wutingo ngom wumiyo bot Dokto Ogea, ma kaka pe ngeyo, pi miti me cente, kwa miti me yweka, kwa miti me lonyo, wudok cen bot kaka wubed ki kaka piny. Wek wunen ber bedowu, pien en obikeliwa to, obikeliwa lweny i kin pacci, obikelo can matek i Acholi. Wek ber bedo gubed tye, wudok cen bot kaka. Nying jo ene weng tye kany. Naka lutela me sub county tye iye. Wuwek bwolo lwak. Wuketgi lok ma konyo dano. Ci paco wacung matek. Lacwec omedo gum apwoyo.